Bir gajabda tugul bu bik motor ekiyat kitabı kızlar. Bu Abdullah To'qayevizning Şurelisi. Ne Qozon altında vardır ol qirg'aydilar. Jırlaganda kiyişin tavuqlari jırlaydilar. Gerçi anda tumasam da men rastırgan edim. Yerine ezmestırmalar çeşken edim, urgan edim. Ulavulun hiç unutmayayım, her yağı urgan edim. Ulbulun, yeşilmenler hatfeden yurgan edim. Zor mu desem, zor tuguldur. Ulavul bir kişkine. Halkının işken suyu bir kişkine de işkine. Anda bir salkın ve bir üstü tugul, orta hava. Jil de vaktinde ise, yağmur da vaktinde yağar. Kurbanında kıp-kızıl, ura jilek, tecir jilek, göz açıp yumganca hiç şiksiz jiyarsın bir jilek. Bir huzur, rekrek tura, asker kiriş, çırşın ara, tüklerinde yaklarım var. Yol ekip, kökke para. Yüke kayınlar tübünde kuzgalaklar, gümbeler, birge müsallı güllügüller, gınceler, ak kızıl, al, sapsarı, zenger, yeşilden çeşkeler, her tarafta temizler çeşkeli bu çeşkeler. Bu periler çeşkelerde türlü tüslü küvelekler gelip gitken bulup tağındaşında çümelip. Bir vakit çok gidip sayılı hıdayının kışları, gider canlarını kesip yarıp sadayı kuşları. Bilgili, bu kapkara ormanda her yırtışta var. Yoktu bir ayı, bule, tilki, cihan kırtışta var. Hem de var bunda kuyan, erlen, iyin, yımıran, pışı. Işrata uçu bulup ormanda yaşayan kişi. Bir kuyu bulanda bunda jinderiler var diler. Türlü albastı, uğurlar, şureliler var diler. Bulsa bulur, hiç gacep yok. Bir payın, bir kup bitur. Şul turu, kup demi bulmaz desin. İksiz, kırışız, kup bitur. Şul turdan ezgine iş altı söz silimedi. Adetimce ezgine jırlimedi, kilimedi. Bir matur bir aylık işte. Bu avulun bir yigit gitken ormanda otınına yalgızı bir at çiğdi. Tiz barıp gitken yigit işke tutulgan bargaç yok. Kise başlagan otınını balta bilen tut da tut. Şeybetinin adetince tın biraz salkın eken. Barca kışkırt yıklagan bulgamda durban tığın eken. Şundaydan yaxşı havada bizning o'tinshi ise olma, ortni, o'g'ni, suvni bilmisha o'tin kise. Baltasi qo'lda yigit ishdan biroz to'xtab tura. To'xta, shu imsiz tovushla alla narsa qichqirar. Yani bizning yigit qotib qola oyog'ura. Anlamasdan qarshisida alla yot ko'rar. Nerse bu? Koşkun mu? Şin mi? Ya örek mi? Nerse bu? Kuduşarlık binkilişsiz. Ellenildi nerse bu? Burunu kıp kekri bugülgen bir tamam parmak gibi. Tesligin, bunlar, ayaklar da budaktarmak gibi. Yıldırı yalt kiledir, işke baskan kuzları. Kuduşar, vursan eğer, dingine tügül, kırbizleri. Yap yalangаш, nep-nezik, lekin kışı isli özü. Orta barmak bulugur, barmak boyundan nügüzü. Kekri tügüldür, bunun barmakları bik tüstüsün, tikilişsiz. Her birine yordu arşından uzun. Bir uzaktır kaç karışı, uzun uzganlık direk, indeşe batır utanışı. Simanine ne gerek? Nerede şükretmeye geçsin, min karap uğratu gel. Yolda keskin, şulayda min bigup uğratu gel. Adetim, yalnız kişilerini kıtıklığa bitiren
Min әлі көргәшсінді шатлығымнан үкірәм. Тик қытықларға яралығандыр минем бармақларым. Болғалайдыр күлдіріп әдәм үтірген шақларым. Киләлі сенді біраз бармақларымны сілкіп яш егіт келші икәуіңік біраз кірпекеті. Яқшы, сөз дә юқтыр. Мен қорышымы ойнаймын. Тек сені шартымға көнмәсең, дейіп мен ойлаймын. Нәрсә шартың? Сөйлә, бишара әдәмшілкенәм. Тик тизік ойнықшы зинхар. Әдәмшілкенәм. Сөйлем шартым нәсіңе, яқшы тыңлап тұр. Әнә шунда бір үш бик ұзын, һәм бик юан бір бүрәнә. Мен дә биш ердән беремен, әйтә иптәш, кузгалып. Шул агачны бер-бергә куш барабага салып. Бүрәнәнең барышында бір әшелгән йөрәге. Шул җиреннән синеп канатып, урман сырыгы. Бу киңәшкә Шүрәле дә бүлдән килмичә кире. Китте кушкан җиргә, атлап адымын ире, куйды илтеп авызын ачкан бүрәнәгә бармагын. Кәрием, күрдеңме инде яшь егетнең кармагын? Тукалыйдыр балта белән кыстырылган шәйгә бу. Хәлисенә экран, китерәдер кәйгә бу. Тикан кылын, селген биде, кускамын, берми, кетсен, елесен, иш болдыға, кул салмырын, туғалы дөргаш, шошығын бушақ биде, шойленің бормоғы көді күзігі шуақ биде, тізді әшна шөледі, күшкіра дұмығыра, сізана қап берді мұнына, шойленлер Biraz kızgan meni kutkarşı, әдәм генәм. Bundan arı үзеңне, oğlыңны, нәсіліңне тимәм. Başkalardan da tildirmem, ol minем dostum deyip. Аңар урманда йөрергә, мин үзем куштым deyip. Бик авырта кулларым, достым җибәр, зинһар җибәр. Шүрәлне рәнҗетүдән нәрсә бар сиңа, ни бар? Тибрәнәдер якына, бишара акылына шуша. Шуларда яшь егет әгәр китерергә маташа. Ат башынан таткану, бу шүрәлне белмидә. Ул моның фәрядарын асла толка элмидә. Җегет hiç yok ikendir, merhamet hissin sinen. Eytşi zinhar, merhametsiz kimsin, kim ismin sinin? İrtege gelgende dostlar, tende kalsa, tende canım kalsa gel. Şul falan atlı kişi kıstırdı diyerimin sorsalar. Әйтсәм, син бәлеп кал. Шанатым, былтыр минем. Бу җиргә тапсам булыр бу. Бик белән син әнәм. Шүрәле физгәт итәдер. Аудан ичкинмак була. Һәм дә ичкингаш җегеткә бер ичкинмак була. Кычкыра. Kızlar da harap itti yavuz ballar mine. Ah ulan bit, bu veleden kim kilep yollar mine. Bizde kesin şuliyeler, bu fakrani tepkiler. Sin şuller, sin konırgan, sin diler.
kışkırmasın. Çizecekşilik bilen diye. İyi Juler, kıskılığa buldur, kışkıralar mı bu yıl? Babakay, ne için şülleden başka şülleler bilgen? O bize gelirken nerdelegen? Ул аларны кичерген. Шүрелләр бит саташкан, алар ни эшләгәнен белмәгән, алар кешеләрчә фикер йөрткән. Һәм шуңа күрә иң кирәген аңламаганнар. Алайса, кешеләр шүлләргә дошманмы бит? Юк, шүрелләр кешеләргә дошман түгел. Алар күршеләр. Без дә бит шүрелләр шикелле урман белән туендырып, урман бары-бәренә яшибез. Ул безне саклый, ул безгә көч бирә. Без моны бары тик бераз оныттык бугай. Алайса, исебезгә төзелергә кирәк. Җиребезнең газиз балалары, табигать анабыз бездән ярдәм көтә. Звери, шурали, люди, все дети природы, леса. Лес нас защищает, кормит, дает нам силы. Это наш общий дом. И если забыть об этом, то беда не заставит тебя ждать. Дети земли, помните, природа ждет от вас помощи. А мы от всей души благодарим Ирика Нагимовича Сабирова за участие. Это было поистине потрясающе. Также в роли шуралей несравненный Рауфат Хазрат Гафаров. Алкошлаг!